Hello, my mingla ba. Pobo YouTube channel ka ne bi su ro chuzu ba re. Chano di ne pha chan bi ka ma ro. Siama chane jo mama le yi re tui su re sao phe phe ba re. Apain cha go sala pha chan bi doa ma phe ba re. Chizu gyu yue na sen a bi ja ba on kham ya. Yumi san di. Tanya lo a tui phe a ye be ma wa be mo mle mi a ya ma tha la yi. Yine ne tu jan si ne tu sai doa rang go ba le shi. Teta. ပြေမြဖွင့်၍သူလိုကျင်သောဘူးတွေအထုပ်တွေကိုတည့်ရလာပါစွာထုတ်ဖို့ပြင်ဆင်နည်းနည်းအစောကြီးရေးအချိုးပြီးအလာပြင်အဝယ်လေးတော်မေမထမီအိမ်ပြတင်းတကားတွေအားလုံးဖွင့်ထားလိုက်ရှင်တွေကိုယ်တိုင်တယ်လျက်ကော်ဖီကိုယ်တိုင်မင်းဖြိုရစ်တောက်လေဟင်မယူအစောကြီးထသလားနေကောင်းသွားပြီလားတော်မေဒီအိမ်ရမှာအိမ်မုံဆုံးဖွားဖြင့်သတင်းမေးလိုက်အမေကော်ဖီများတော်ကိုယ်တိုင်ဖြိုတောက်လို့ပါလား အဝဆန်ကိုနှုတ်ပါတော့လားမယူရဲ့လက်ဖက်ရည်စပွဲနိုင်စောစောစီစီကော်ဖီထိုင်းဖြိုနေတော့ယူမီဆန်ကိုတအံတအောဖြစ်နေအဝယ်လဲ၍ဖီလင်းပြင်ဆင်ထားသဖြင့်အပြင်သွားမလို့များထင်လိုက်သူထင်သည့်အတိုင်းပဲယူမီဆန်ကပြောဤခွန်နိုင်ထိုးဖို့စောင့်နေပါတယ်ခွန်နိုင်ထိုးရင်မယူအပြင်သွားမယ်မယူအတွက်နနက်စာထမင်းမချက်ပါနဲ့တန်ယုံကမိတ်ဆွေတွေအိမ်မှာစားပါမယ် တနင်္ဂနွေနေ့ဖြစ်၍မယူရှောက်လေတော့မည်ဖြစ်ကြောင်းတော်မေကရိုးရိုးပင်အောက်မေ့မှတ်ထင်လိုက်ဘဲချင်းပြန်ရောက်မလဲမယူယူမီဆန်သည်တော်မေ၏မိကုံးကိုမကြားမိချင်းသူရှေ၌ပေါ်နေသောစိတ်ဝတ်စစ်စားဖြင့်ကြည့်၍ကောင်းလာသည်မမငိုသားလျင်တန်တန်ဆွဲငေးဆိုင်လျက်ရှိမယူဘဲချင်းပြန်ရောက်မလဲယူမီဆန်ကိုနှက်ခါထပ်မေ့ရ၍ယနေ့ယူမီဆန်၏အပြုအမူလေးတွေသည်စမ်းကြံနေတရားရောင်းစိတ်ကထင်လာ၏ အဝဆန်မေးသလားယနေ့လေးနာရီမှမယူပြန်ရောက်မယ်။အော်အော်အော်ယူမီဆန်ဒီစပွဲပေါ်၌တင်ထားသောအထုပ်ပိုးများကိုပတ်၍ထားလာ၏။တနင်္ဂနွေနေ့ကားမောင်းသမားစာမိမလာ၍ကားကိုယူမီဆန်ကိုယ်တိုင်မောင်းထွက်လာ၏။ကုဒလက်လမ်းပန်းမမအိမ်သို့တန်းမောင်းသွား၏။မမကိုမနေ့ကမြင်လိုက်ရုံလောက်နဲ့အားမရတင်းမတင်နိုင်။မမကိုထက်၍တွေ့ချင်၏။ မောင်မောင်ထက်၍မြင်ချင်၏သူမှာစနေတနင်္ဂနွေသာရအားရှိလေ၏ဈာရမှာကြောင်းချိန်ကြောင်းရအားမရှိပေရာသီရအားကိုမောင်မောင်နဲ့တွေ့ရန်အချိန်များများပေးချင်၏နနက်ခွန်နာရီမထိုးသေး၍အိယာကနိုးကြပါမလားတွေ့မိ၏ကိစ္စမရှိအိန်ကားမဖွင့်သေးလျင်ကားရှောင်မောင်းနေမိအိန်ကားဖွင့်လေလဲဝင်လိုက်မိအိယာမှမနိုးကြသေး၍ထိုင်၍ဆောင်နေမိ မောင်မောင်တို့စားရန်ဂျပန်မှလုတ်သောစားစရာအမုံမှုများယူဆောင်လာရသည့်အတွက်စိတ်ထဲရှင်လန်းဝမ်းမြောက်လာ၏။မောင်မောင်အတွက်ရှက်အင်းကြီးများပေါင်းမီများလူကြုံဖြင့်ဂျပန်မျိုးကိုမှားလိုက်ရန်ထွေးတော်လာ၏။ဂျပန်ရှိအဖိုးပွားများထံသို့မောင်မောင်ကလေးကိုတွေ့ရှိရပြီဖြစ်ကြောင်းသတင်းကောင်းပါရန်အိမ်ပြန်မှစာရေးရအောင်မည်။စာရွက်တွင်သဘောဖြူဦးစဉ်ဂျင်နာမှုရှိလေသောဥဒက်လွင်အကြောင်းကိုစုံစုံလင်လင်ထည့်ရေးရန်
ဒီနေ့ဖက်ချောင်းမကြပဲမစင်စားမိတော့ဥဒလွင်ဒီသဘောတော်ကြည်ဝါကြီးခန်းစားမှုကိုကောင်းကောင်းသိမြင်တော့သူဖြစ်ပါမောင်အင်းဒီသူအချိန်မြေးဝင်တိုင်းထွက်နိုင်တော့သူ့မောင်လေးအင်ဖြစ်ချောင်းဥဒလွင်နားလည်ပြီးသားဖြစ်ရွေးမိဆိုင်အတွေ့များဒီဥဒလွင်ဒီသူနဲ့ရင်းရင်းနှီးနှီးကြည့်ဖြစ်နေပါမောင်တို့ချန်ရှိရောက်ရေးချန်ဝါမအင်းစီတို့မျိုးကြည့်လိုက်အင်းရှိချန်ကားမကြီးတာမကညနာစားပဲကြာတော့ပြင်
ကောင်းမြားပဲမဖွင့်သေးခြင်းကြောင့်ယူမီဆန်ကားကိုပြန်ဆုတ်ကားအင်လျာဘက်သို့မောင်းထွက်လာ၏ကားကိုရက်ကနေမုံများဆိုင်လျက်ရှိသောအင်လျာကံမောင်မောတို့တက်ရက်လာ၏ညီတဲ့နေသောရေပင်ကြီးကိုကြည့်၍လှူရှားလာသောယမတစားတစားညီတဲ့သွား၏တပြူပြူတော့ဝေးလျက်ရှိသောလေအေးသည်သူရင်ကိုအေးများစေပါဝင်ခြင်းတစ်ခုလုံးအေးချမ်းတင်းစိတ်စွာရှိခြင်းသည်သူစိတ်ကိုအထူးညီတဲ့စေ ပါဝင်ကြီးတည်ငင်အချမ်းမှုကိုလေးစားမြတ်သောစိတ်သက်ရှိခြင်းကြောင့်ယူမီဆန်သည်အတန်ကြာအောင်ညီသက်စွာရဲ့နေပြီးမှကံမောင်မောတို့ပြန်ဆင်းခဲ့၏။ဆော်ရီကံမောင်မောမှပြန်ဆင်းလာခဲ့၏။မောင်မောတို့အင်ရှင်၌ကာရတော်အခါကွန်မြဖီစီမှပြန်ရောက်လာ၍ခြံတကားနှစ်ဖက်ပွင့်နေသည်ကိုတွေ့ရ၏။အင်ရှင်မျက်နှာစာပဲရှိဗရင်တကားများပွင့်လက်ထားရှိခြင်းကိုလည်းမြင်လိုက်ရ၏။ဒီမဲ့ယူမီဆန်သည် ကားကိုအရှိန်ဖြည့်ဖြည့်ကလေးဖြင့်ခြံထဲသို့လှိမ့်ဝင်လာ၏။လက်ဆောင်တုံးများကိုပိုက်၍ကားထဲမှအစဉ်အိမ်ကိုတစ်ချက်လမ်းကြည့်လိုက်ပြန်၏။
tata angle di yuta sa niyongji ao nai nyengwa sa nebuza lo ne di yumi sa engwa to miyami apyema ladu go tega miyaya yu chotenga taka apun be di ne taka napa halai taka yue miya go longwa mapun lai pe taka apyemba to kaungtwa na yung lao da haga mamo di kaung di santwa ni yumi sa di saigo di niyong tencho liya shao lai Mamango Lanyi Pyongbyalai, Mamanga Pyamabyo, Mamani, Yenang Lego, Aniga Mielayabi, Mamane, Yelogin Somijaya, Somija di Akana, Humisai Chilamia di Tongne Yadai, Esa Dom Yelombiabje, Mimi are Pienyeswa Chile Shido, Mamai Achija, Humisai Yenai, Alongi Lejao Nai, Lai, Tisu Dai. Agojina Tribu Ladra, Mamanga. တန်ပြန်းနဲ့ပြောပြီးအေးဆက်သောမျက်လုံးဖြင့်ယူမီဆန်အားဖြင်းညင်းစွာကြည့်လျက်ပင်ရှိ။မမောင်ရဲ့ကြည့်သည့်အတွင်းတရံကိုထိုးပေါက်ကြည့်လျက်ရှိသည်ကထင်ရကဤအကြည့်၌မုန်တီးဝန်တို့သောအမှုရများအထင်းသားပေါ်လျက်ရှိ။မမောင်ရောဆရာကတွေ့ကျင်လိုပါမမလာခဲ့ပါတယ်။ထုံရင်သောအသက်ဖြင့်ယူမီဆန်ပြန်ပြောဤယူမီဆန်ဤပါဇက်ကထိုစကားများအလိုလိုထွက်လာဤဤသို့ထွက်လာခြင်းကိုသူ့ဖာသာပင်သူမသိလိုက်အောင်
Mama, tie sound him, Ellie. Mama, did it that jeep young lie? To a beyond the ain't ever winching to go, Mawa, head down be like the lamb young chee. Tie sound, Lomachi, who ya, a gojiga, Dinny Sandy, Shablema, pay champion yame, Matibu, Chanole, a cool way to car baby, Tradoma. Shimmy Sandy, Mama go suicide, Chini. She say, Sagabio ya, Mapchitovi. A nether moon zillo do a Sagan sabio ya, a table machinovi. Mama Zagane, Mama Muyama, Tugu, Nini Jambia di Taragapi. Shimmy Sama, Pene Shishi, a nether when ya, now son the Jane Tai, Joda Jesse, Chibo me dee, do ya de, three Joda Jesse ma, Pian yi, yi, ane doi. Mimi Tai, Juba Antoli, a chini da Pimigo, to me. Mimi ah, Mama Nene Jang, Moen Zijan Jang, Tin Sharp Yanni Valle. Yumi Sama, Mama Abo, Sequa Yama, Naji Yama Mimdi. Mama Bonai, Zu Chinne Dot Chidi, to eat Nalon de Botena, a Sangeji Puetai. To Sangeji Ma, Wine Mu, Limon, I know, Shame Yenzoa, Ta Aya Bochingo, Yen Sang, Ninale, Monsieur Jabe, Maye Maye. တဆုံးတိုင်းဒီနေမီမိခင်တို့ချစ်ချင်းမြတ်တာအဆိုင်ခဲမျိုးကြီးမျိုးကဲ့သို့ဖြစ်ယူမီဆန်ထံမှာနုညံ့သိမ်မွေစွာထိန်ချုပ်ရေးပြောတော့အတန်ကလေးထွက်လာ၏မမမမောင်တို့အတွက်လက်ဆောင်ယူခဲ့တယ်မမထားခဲ့မယ်ဆရာပြန်လာရင်မမလာတဲ့အကြောင်းပြောပြပါနော်ယူမီဆန်ဒီအထုပ်ကြီးကိုလမ်းရွေပေးလိုက်မမောင်ကလက်ထုပ်ရွေ အထုပ်ကြီးကိုလင်းမြဆွာယူလိုက်ပြီလေတကားကိုလင်းမြဆွာပိတ်လေအတွင်းမှမင်းတို့ချလိုက်သူ့လက်ထဲကအထုပ်ကိုသပွဲပေါ်၌တင်လိုက်ပြီအေးရမမထသေးသောဥဒ္ဒလွယ်မနှိုးစေရန်အတံမထွက်အောင်ချစ်ပြားထောက်၍မိဘဘက်သို့တုတ်တုတ်ထွက်သွားဤယူမီဆန်မှာရက်နေရာမှရုတ်တရက်သူကိုယ်သူရေရှားရွေမရနိုင်အောင်ဖြစ်နေပြိတ်သွားသောတကားမင်းတို့ချတိုင်သူနားထဲ၌မိုးချင်းတန်ကြီးပမာကြောင်းမွက်ဖွဲ့ကောင်းလောက်အောင် ကျလာဤရှိရှိသမျှခွန်အားတက်သည်များကိုပြန်၍ဆူစီရလျက်သူခြေတော်များကိုပြန်၍ရွှေရှားနိုင်ရန်ကြိုးစားရ၏အိမ်ဝလေခဲ့တဲ့မှာပြန်စင်ရသည့်အခါဝဲသူမြည်သို့မြည်ပုံလျှောက်လာပုံကားပေါ်သို့မြည်သို့မြည်ပုံရောက်သွားပုံယူမီဆန်အမမတ်မိတော့ပြီယူမီဆန်၏ခန်းစားနိုင်စွမ်းရှိသည်များအာယုံတို့သည်ထုံထိုင်းလျက်ရှိအမတ်တင်ညာကင်းလျက်ရှိ မိမိမောင်းလာတော့ကားသည်မြည်တိလံမြည်တိရက်ွက်ရောက်နေသည်ကိုတရေမပြုတ်နိုင်ခြင်းမရှိဘဲကားဥတီရာမောင်းရည်သားနေကားမောင်းနေခိုက်ယူမီဆန်သည်တခုလေးသောအတွေ့ကိုသာလျှင်ထပ်တလဲလဲတွေးမိလျက်ရှိသည်ထိုအတွေ့ကဘာကြောင့်မောင်းမောင်းသူ့ကိုဒလမုံတီနေရာသလဲဆိုတဲ့အတွေ့ပင်ဖြစ်၏လူသားမောင်းမောင်းနေအောင်အသက်ရှင်ကာနီးကပ်စွာတွေ့ဆုံကြနေရပါလျက်နဲ့တဦးနဲ့တဦးမြည်မြဝေးကွာ၍နေကြရသည်နီ မိမရင်နာစရာကောင်းနေသည်ဤအဖြစ်မျိုးခံရကြုံရခြင်းသည်မိသူပြောကားကြောင့်သူဖခင်လောမောင်လေးလောတကယ်တော့ဤသူကြောင့်မှမဟုတ်ယူမီဆန်တွေးမိပြီးခဲ့တော့စစ်ကြီးသားလျင်တရက်ခန့်အဆက်ဖြစ်ပြီးခဲ့တော့စစ်ကြီးသည်စေဤဆိုးမွေးဖြစ်သောလူမျိုးရေးမုံတီမှုကိုဖန်နေရသွား၏မိမအားဤအဖြစ်ဆိုကြီး
正对看一下时间，比如开一。手机的比送大比慢到嘞，明明一带那龙，明明一那龙带不过，拿进昂车门偏西南这边，西去地瓦的讲，都来嘛透过慢慢来看来呀有，慢慢来看来帮的，现在为阿皮都被到来上我阿么阿咪阿咪查，这是电视广告边苏亚讲慢慢的都印度拉鱼，阿么阿咪来上拉贝都过嘛。阿弟妈妈就问：“嫂嫂，谁谁都印度拉到第一大伯伯妈，天马青啊，天马青欧米，对大多说到，阿妈妈妈没地里耍，小米山的追烟追烟，现在奶奶奶奶岁岁妹妹就皮拉伊，小米山追的也大没，奶奶嫂嫂谁谁抱拉到小米山个妈妈头部里，嫂嫂谁谁将变变拉变的，没见奶奶视频，他生月面貌就大伊。”มันจามีก็มีอะไรสิ่งเปลี่ยนอะไรเสียโนบล่ะก็มีอะไรก็สิ่งเหล่าชาบีไม่ดีมันโนเดบุบยาสอสอก็หูอ้าวมาลาดีเลยไปดูเลยกว่ามันนี่ก็ลาเลยจะเป็นเสียมาบ่เลยสามตัวทงเนี่ยเป่าลาเลยอะกูจิมชิบุอะเปลี่ยนตัวเลยลูกสีเปลี่ยนอะไรเดี๋ยวนี่ก็รอเลี้ยวยอมไหมมามาดีตัวพี่มุกตัวพ่อตาตัวทบจ้าเลยเยี่ยมนี่สอสอสิ่งเปลี่ยนมันนี่ก็เลยลาบีบีเอาซะผมเลี้ยงเองป้าหลับยันเองเอเนี่ยว่าทายสาวนี่เบียสีเด้อเอ้เล่ไม่ก็พาเปลี่ยนเบียวเลยตัวฉันเอาคู่เปลี่ยนตัวมาแล้วจะก้าวไปตัวเมย์ลูกเบียวเลยเด้อไปยามเลยตุ๊กเมียให้ตัวชามาไปกว่าเอาเมย์ให้ให้เขมียบุล่ะงาบุหมอบุกว่าเมย์กูจีบุเมย์กูจีบุฮ่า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 เขมียไปดีจอมันได้ยี่หมอเลี้ยสีตุ๊กเชื่อด้วยจอมันได้ยี่หมอเนี่ยจริงยักษ์ที่เจริญชั้นเสียมาเลยบ่นายี่ดาดีอาข้าวบ้านข้าวชาวเชียงใหม่มาจอมบุจีกุมยาพิการเยลี่ลี่เสียมากุมยิ่งยิ่งกันอยู่มั่วลี่ลี่ตลอดอินเดียมันเงี้ยเสียจริงละเลยกุมยาพิการเอาตัวมาจอดเดซ่ากูจีเนี่ยมันยี่ส่วนตัวมาพิหูมาซีมาไซปูบันมิไลไอ้ยามาทาราดอุดรเลนดียี่ชูกันดูพิจารณ์กุมยาพิการเยดันจ้าอยู่มีบุกันเดดูกางเงี้ยจีไลอุตส่าห์เลี้ยงกูมีเงาหมาเนี่ยเอาเสือลงยันเอาบุตรตัวใหญ่อากูจีสาวๆก็จะเป็นเสียหมาล่ะเนี่ยเอ๋ฮู้ล่ะอุตส่าห์เลี้ยงเสียแล้วตัวเอ๋อแต่งกูผิวกันยันลงมีอะไรตัวใหญ่แต่ยันน่าลงเลยเลี้ยงยังไงเลี้ยงอยู่ตัวใหญ่อุตส่าห์เลี้ยงอามูยากูมามองก็ใส่จีเลี้ยสิเสียอยู่มาเปลี่ยวรอไปท่าไรเช่นจังพาร์เลยกว่าหูเสียไม่ใหญ่ทุกทุกเลี้ยงสองลาบีเลยมามาไม่เบียดจริงเบียดจริงเบียดสูงนี่ตัวแต่เบียดเจ็ดเจ็ดพี่เบียดยี่เบียดไหลเข้าละไปไม่รู้ว่าอากูจีเอาตัวมาไม่บุไลอุตส่าห์เลี้ยงเบียดเบียดเลี้ยพี่กูมามาอ่ะไม่ได้ใจตัวทุกข์ก็โอ้เอ็นชีสเอาไว้บ่มาอากูจีเอ็นนี่ละไม่รู้จริงหรอกอากูจีไม่ชิบูเบียดตัวอะไรหรอกจะน้องเบียดไหลเด้อแล้วจะไหนแล้วสั่งเลี้ยงชีตัวอุตส่าห์เลี้ยงเนี่ยนะมั้งมามาจะกับพี่จะมาหัวเชนองตัวใหญ่อุตส่าห์เลยมาไม่มีกูไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ยูมิสังกูไม่ได้แต่มาดีดีอ่ะจ้ะทำไมน่าลงองค์ยืดตัวเลยจีนพี่ยี่ชูแกมาทักเข้าไปน้องสาวเอ๋ยมาทักกูอยู่ยี่พี่จีอุตส่าห์เลยจะขันตัวมากูมีปีกยันลงมีเขามีกูจุนเสือบีมาจะเทมาตัวเรือกอบองพี่เลี้ยกำลังจะปูปลาไหลมามองอ่ะเปลี่ยนยูนกันสูไหลดีอุตส่าห์เลยดีเจ้าจีกูไปแล้วตัวชาวจีโก้ไปละก็มีบุษบวยบ่อในชาเลยยันทราชูชูพี่เฮจูมีอาพี่นี่จะเป็นอะไรเด็ดชีสกว่าถ้าก็จะเป็นช็อกโกแลตฮอร่ามังบุรีแม่เจ้อุตส่าห์เลี้ยนดีเบี้ยวสูสูมังบุตรบุกโก้พูนไหลลาป้าสาวพี่ลูกท้าโตสักกูบูเร่มาสบายตรงตรงสีโตมองน้องก็ชัดชัดพี่จี้ยัยงูสักกูพี่ไปอยู่จัดท่างูสักกูไปบ่มาปูซ่าสักกูพี่ไปอยู่จัดท่าทูอัตบ่มาแต่ยังลาบ้าสาวอยู่ลูกท้าดอกว่าแบบเจ็ดแท้อุตส่าห์เลี้ยงดีมองงูเพยมีจีชูเส้นดอกยาดาโบไลท้าท้าบงเจระแท้แท้ไปจะสิแค่เอาเล่าใจมองเนี่ยดูเด็กกว่าชูเส้นเลยฮิอุตส่าห์เลี้ยงดีย้อนเนี่ยดีจานิกากูมีอาภิกาวันยุ่ยเปลี่ยนแปลงสวาดเอาที่เข้าไลท้าบงท้าบงอ่ะลาไลดาเสียเย่ชุดเสียลีดิแต่เกิดชุดเสียลีดิมาสายเสียเว่เฮ้เฮ้จะเป็นด้วยฮะสิจีบีเด็กเข้ามาติดตัวได้ลาราเวกว่าก
ကောင်းရမချွတ်တဲ့သူတို့တိုင်းမိကတီထွင်ကြိုးစားလှုပ်ဆောင်ချက်တွေဟာကမ္ဘာနဲ့ရှင်ပြီးထိတ်တန်းမှရောက်နေပြီသူတို့ရဲ့လုံလောက်ဝရိယဆွေရတော့တကယ်ကိုအားကျစရာပဲအတူယူစရာပဲကွာဥဒလွင်ကြီးချူးချက်ကိုကမ္ဘာဖေကရင်ရင်ကျကျဖြစ်ကောင်းတဲ့ညင်ညင်လို့ရထောက်ခိုင်းအနားလိုက်တစ်ချိန်လုံးရဲ့ကြည့်နေတော့မမောင်းဒီကမ္ဘာဖေဤမချူမချင်းမျက်နှာပဲကိုမြင်၍စိတ်ထဲမှာချင်းတဲ့ချင်းလာ
Amount to a doddy go Mialaya dole, Udalwendi, Madi Jojun Buye, Mombu Miago, Tabu Tabu, Tabu Bi Tabu, Quinchi Yinga, Yumi Sai, Wane Sulia Dami, Mianalego, Tawelele, Miaole, Shimidi Yumi Sandi, Gago, Miamana, Shaman Labi, Nanak Gona Itoma, Tu and Shido, Gato Yalai, Tawamini, Mialom Julia, Yanima Piana gave me so do Yumi Sango, Lanji Lai, Yumi Sai, Miana Bialan Jema. Mapone on Bonnie, Yena de Biafi, a nedo yaulai. Mayu, Tinimanet, Timimimisabusu, Dioma Samesu, Yanima Biamesu. She may say nare night, so who dot than ready, Nama shantra doi. Yaja Biosu yan, Amato Name, Argon Kala do Dubama, Gale Time or she night. Yes, sir, lechalai, Tommy the Mialogi. A chong napping yenjini, you may say a bumu alongo, nale gemishido, nana sele yenia gonuno, twa doya gonuno pin, but we greater on pinnikai. Shumi sango pinnikai, you may send the domigo, are you lantilai? Mayu, papilale, nimagamula. Domi di, you may say another gadoi. Nay mia ye well ye shido, you may sango to ya ye, till I don't look domi di. You may say, Yen and I, but can you and I on Tinja Leshi? Lay down I, Tisuni do alone you go, Pinali and Tolachin. Do nai, Yenela do Biosiadri, Amyaji she, Jembo do all, Bio Chalachin, to a jungle Biobia, Nidu go Bio Amini, Ova Sango Mamma Biolian, Nidu go Bio Amini. Ova Sangu, you may send the, don't you not down Lipian Lankoga, let Santa do go go, two time lai. Pale mayu, our sango biobia zama. Mayu babshit the ladle. To omega, katunga yin pinido, hamba muyago to ya ye. To ome eat lego swega. To ome ne, yen a chin sign like thee. Obasa. Mayu, nema to me witchine. To me wit down, then be zama. To ome the a take the lash yama, pian ye, and all the jeep yoy. To me witchine, hola. Witching yin, then be my bo. Papillo, Mimalo, which here are lay, Ova Sango, Biobia Zama. You miss Sandy, you went out, though, me is ago, Lepia Glippy and Pesha Bilai. She never did I know some cold nature, to donate at the trouble Milani. You miss Emma, Mimma Monglish, she did, Ova Sam. To me, the Yoda yet, Sakabiam, Bionai, may Pibima. At the Trelai. A little she, Mimma Mongli. How, sir? Pay up, Yama Monglido. To all me the Lonsa don't look low, Shabima. Japan, Yan Yi, Jedi, the Nibian. Mongliga, say, Dreamma, you may appear Sibone, Yama Mimaga, Mwede, Mongliba. To all me the Doyen Bago, Lawapi, Piangane, Yabima. Pia ye, a good do she need a la. Do be male. Do not make you together la. Do go like shallow, a cook to Bobby. To be may, you may gather, do go de chiara. To go, you may go, hurry low. You may got your be, do let go, meow ye, let you the chowne, tell ye, quib ya lie. Tell me the, you jump so, chile, quit out though, let you yet table go, maybe by that she shall you to chee. To go, you may go, count it a loop, your chanala. To go, you may go, Machifulo solo genala. You may go, Nenema to Machifu. You may send the, cut the dweb yan you, yoy. To all me the boy, namely on show to doga and all cheese wapin, yan ye me lai. No, do got mayugo, machia on, mayuga to a mamma to matibula. Matibu. Oh, Baja mayu may be the low. Piolo may pier de loba. Papillo may pier de ara le mayu ye. To all me gama, ten yen ye ye lai. Ye king out to a yama be night, a pay to a me guelie. Chimache, Kimake, Mingo Bong Solia, Mega Buddy,
Mega Bubony, Yakuma, a Piman Bolaro, Jango, Pian Yu, Senza Lami, Duga, Tabango, Mondi, Shinide, Awasa, Piola Yen, Jumi Sana, Buy, Widama, Chalu, Mapio, one day, Pima Pialishin, Duga, the Maro, Tokaba, May Yu Yen, Awasa, Medichamaneo, Samo, now Dot Dime, Tijango, Awasa, Badugo, Mamma Biobane, Badugo, Mamma Biobabu, May Yu Yen, Awasa, and Jara, same account like that. Tuga bear ye shibile. Yamane tu yella. Attend a say jovi, chownabe, tegdoma nide, tu yamala wetayan yamane tu ye, bami wetayan, chabalumube. Tuna mega beduro, mayulube, adam pudala. Tuna mega, ma maune, adam a pubabu, yumi a pine, napuche, possession de tude, chesia de gaunabe, ova saye, loud on chibu gondale sura, yumi me pioda babu. Tujang Yumi ga, Timmy Wichinala, Yosamao. Tuzigo, Kanakana, Doyalime, Dore Kama, Kawan em Dwachinobu, Yama Wesa would be Dwachine, Tugo, Yama Mabe, Piachine, Yumi Yamago, Chidejang, Tu Tizichine, Oba Saye. Oh, let's at the door, Tilula, Tilo Soye, Oba San, then Biba Meshe, Neo, Kana Neo. Tuamini, Tu Kando, Wendaga, Patelonia at the chair, told you lie. Loni cargo, Pier Pianle, the check, Carlibi. Ke, Widgy who sodi. Yumizan Tavi, Dome, Guenlo Bido, Loni Redo, Duchrago, Shu Dunle, Sway you be me, Carnai, Bachelai. Chebi, a low drain, Dugoma Tabima, Aldo, Guenlo Jo, Poncha Dai. Dilo, my ye, Timaji, Hadalo Pian Bido, Diniama, Cho, Osama to our neon swetchu. Dinner swabby ma, tinama, tote lie. Hoji, mature dog. Draw me the Tommy outside the nepia, whip bone, when in a gua, took go night with you, yai. Draw me bia de die, you may send light with dole, draw me never do, shred do lie, as I twirl lie, yo jar like ye. My wetter on penny, draw me ga, to go rhyme, goony it with be lie. Tommy lay will I do, may you ha, the mamma lena, they do rubbish. Lashon Chibao. You may send the go night, don't need the Tamija. At the Machu Day, at the Army Ma, Lansho Yai. Linga Lamia, Lansho Yadi, Taminga, Goma, Show Yi, Quelon Jo Bunja Dabian. Do Army Ma, Chujalia, more atte ye are Danny. You may say, Ma, Kanakana Tami Joja Yule, say them a bien. Bunja Dalian, go you, we. A cockle shaw, a cockle jo, bien wit, bien shaw. Tamina, I. To Twalo Shah Twaniga, to your die Sulia, Egan, I, Kato Kobia, show you Nido Yumisango, Chile, to all me the Utemade, ye lachi. Miami on, take on Tayai, Yumisana, Mashodo, same Yoshima, the Mapimini, Miami, Jubani Sulia, Dumadu on, Jubana, yon di Tai. Oba say, eh? Kababa be win on Mapipula. Pitabo, my ye, come on, my ye, the yen, Kababo. Now, don't mean to say, but say, I'm a little babu, but you ma, capacity the la. You miss any bonja da da tabango, call you ye chin, I buga, a cane do win thai. A cane ma, you miss an jorone tremolai, to omega, a cane do lie win thai. You miss any coloma machine, I tamain wit jinny. Mapimachin, a jinny kaka bian we. Outside ye, can I demi suroma, kebab belly, machine I shout jinny. Man and I. Japan be my yola, though you miss Sango, to Matuya Robi, to Tuyado Yoboma, Yama Biga, Mamoi, Ama, Mayu Yobomo, Yang Tulayai. Tame Weta, though to Yoma, a Gia Mesuga, the Mubi and Gi Gauni, the Pien, the Boja Dwai. Any lo did, Oba San, Tinis Zima, Pesa Webby, the Batuan, Beyond Chochene, Shana Mala. Yabare, Mayu, Nigan Jaro, Dwai, be Jarabo. Mount High Lama, such a sign she there. Bon day gone, eh? A man or a being chechen yare, say chaba. May you, Yamane do yella, Yama in ye tabine, may you net layella, a man bioma. Gilo gama be she. Lie dama, to get Yama Mali a diamond. A she dined the reha, better web if ye, Yalonga, Mabiaro, Sabinga Nedo, Yamalo, will I ye, Yamayo to la rave. Men of you, Marie. Yamalo win, no, through a ta, throw sabin, throw me in a bounder jar, Yama with sane, nenema malaita.
တော်မေအဘိချက်ကြောင့်အတက်ကဝရဲတော်ဤမြမအဝေစားနေချိန်မှမြားစွာမမောင်သူကိုမြင်လိုက်ရမည်ဆိုရင်မမောင်စိတ်ပြောင်းသွားလိမ့်မည်ဟုမျှော်လင့်မိလိုက်မြမလိုဝိယုံဖြစ်မပြီးသေးမြမတလေမြမထုံစံဟန်ပန်အမှုအကျင့်တွေမှာမြမဆန်အောင်လေ့ကျင့်ရန်အားခဲ့လိုက်မယူတပတ်လုံးလုံးလုံကြီးဝင့်ကျင့်မယ် ခပပရမှာမကြိုက်ပါဘူးခပမပပဲလုံချီဝင်နိုင်မှာမြန်မာနဲ့တူမှာပေါ့နောက်စနေနေ့မမောက်စီကိုမယူမြန်မာလိုဝတ်သွားမယ်တော်မေဒီယူမေဆန်ကိုကျင်နာမှုကြီးစွာဖြင့်ကြည်နေယူမေဆန်မျောလင်တကြီးအတင်းထားသည့်မျက်နာဖြူမျက်နာဖြူဖြူမျက်နာဖြူနုနုမျက်နာလေးသည်သူရောင်များလွန်လျက်ရွှေမြူးကြည်ဝင်း၍နေလေသည် အားလုံးပဲနားဆင်ပြီးကြတာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဖက်ချမှုကိုဒီမှာပဲခိတခဏရန်နာခွင့်ပြုပါခင်ဗျာ